Красноармейски районӗнчи Красное Сормово хуҫалӑхра ҫӗнӗ вите хута кайрӗ. Ӑна хаклама ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти районсенчи ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем те килсе ҫитрӗҫ. Ферма ӗлӗкхи витесен вырӑнӗнче вырнаҫнӑ. Икӗ ҫул каялла кунта 200 пуҫ выльӑх валли вите ҫӗкленӗ пулнӑ. Кӑҫал вара ӑна сарнӑ тата тӑснӑ. Ун ҫумне ӗне сумалли уйрӑм тунӑ. Халӗ кунта икӗ хут ытларах выльӑх. Пирӗн ӗнесем ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн пӑртак хӗсӗкрех пурӑнчӗҫ малтанхи витере. Ӗне ҫӗнӗ ферма строить тунӑ пирки пирӗн тулта пушмак пӑрусем тулта нумай тӑчӗҫ. Ҫӑмӑр хусамӑрта куртӑр сентябрь уйӑхӗ ҫӑмӑрлӑ тӑчӗ. Ҫӑмӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем ҫавӑн пек туса пӗтериччен ҫантах тӑчӗҫ пирӗн. Ӗне ферми пире пурне те килӗшет, дояркӑсене килӗшет, фермӑра ӗҫлекенсене пурне те килӗшет, шутлатпӑр ӗнисене те килӗшет тесе. Ҫак ҫитменлӗхсене пула сӑвӑм кӑштах чакнӑ. Апла пулин те ҫулталӑк кӑтартӑвӗсемпе пӗлтӗрхи шая кашни ӗнерен 6000 килограма ҫитме палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара ӳсессе шанаҫҫӗ. 2007-мӗш ҫулта ӗҫе кӳлӗнчӗ пирӗн хуҫалӑх ертӳҫи ҫак хуҫалӑхра. Ҫавӑнтанпах кӑҫал пӗрне ҫӗнететпӗр, тепӗр ҫул тепӗр стройка пулать каллех пирӗн. Кунпа татах лӑпланасшӑн мар-ха, тепӗр пӑру вити тума пирӗн плансем пур. Ӗне уҫӑ сывлӑша юратать, ҫавӑнпа та маччасем ҫӳллӗ. Унсӑр пуҫне специалистсем хӗллехи вӑхӑтра та витене уҫӑлтарма сӗнеҫҫӗ. Трактор иртмелли ҫул 5 метртан кая мар. Ҫакӑ ӗҫе ҫӑмӑллатма ҫеҫ мар, чир-чӗртен упранма та май парать. Техника иртсе кайнӑ чухне тепӗр енче выртакан апата урапипе лекмест, вӑл вараланмасть. Хӑшӗ-пӗриншӗн ку вак-тӗвек ҫеҫ туйӑнать пулин те, вите тунӑ чухне шута илме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сӑвӑма ӳстермелли ытти майсене Красноармейскинчи ларура сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, хуҫалӑхсене выльӑха кӑкармасӑр усрама сӗнеҫҫӗ. Ӗне умӗнче ялан апат тата шыв тӑмалла, выртма ҫителӗклӗ вырӑн кирлӗ. Ҫакӑ сӑвӑма 20% ӳстерме май парать. Унсӑр пуҫне фермӑра ӗҫлекен те сахалрах кирлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин.